Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, bersikulo 30. No dadduma, masapul ti nasaem a padas tapno balbaliwantayo dagiti wagastayo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ni Tatang ngay, Manang? Ay, adda man siguron idiay tersena nga umin-inom iti arak, a. Kanayon met a kasta ti ar-aramidenna. Ay, kunak met kenkuana a liklikannan ti arak. Ta adda maintenance-na. Ay, dayta ngarud ket, naumaak payen a mangbagbaga kenkuana. Unayen ti kasta nga aramidda. Sika man met ti mangbagbaga ken ni Tatang. Bareng denggennaka. Ammom, Pare Tokero. Ni Vicente nga anakko, a este, pinutotko. Ket, Ania, Pare Estong? Nalaing a tao. Kanayon nga isu ti first honor iti pagadalanda idi agadadalda pay. Isu gayam a pulis itan ti putotmo, pare. Wen, Pare Tokero. Isu nga imbagak kadagiti kaarrubak, dida agloko-loko. Ta pulis ti putotko. Ania? Tatang, agawidtayon. Saan a ditoy tersena ti ayanyo a kanayon. Sika met gayam, Vicente Pulis, anak. Agawidkan, Pare Estong. Agawidak met. Ket ne, nabayagak metten a dimngeg kadagiti istoriam. Ay, ket sige, a, pare. Inton maminsanto manen. Tatang, pudno ti imbaga ni Vicente. Saanyo koma met nga ibabain ti anakyo. Ipalpalastogyo ketdin ni Vicente nga anakyo. Nay, adda dakes nga imbagbagak ket awan met. Kasta ti kunayo ita ta saankayo a nabartek. Ngem no nabartekkayo manen, ay na, ipalastogyo manen nga adda anakyo a pulis. Ay, kagurgura unay ni Vicente ti kasta nga ar-aramidenyo. Ammom, Elvie, liwliwak ti panagin-inumko iti arak. Isu a didak paritan iti panaginumko. Ania? Ana, maysa man pay a bote ti arak ditoy. Ala, huston, Tata. Adun ti nainumyo. Agawidkayo ketdin. Ne, apay a pagawidannak ngay, a? Ikannak ketdi ti arak. Bayadak met, a. Adu ti kuartak ita, ta inikkannak ni Vicente nga anakko. Saan nga ti kaadu ti kuarta ti napateg, Tata. Dayta salun-atyo. Nangruna ket agmain-maintenance kayo a kuna diay anakyo. No dimo kayat a bayadan, utangek laengen. Pare Estong! Nay. Nasayaat a immayka ditoy tersena ni Ana, Pare Tokero. Ana, mangtedka na iti arak, ta adda metten ni Pare Tokero a kaduak nga uminum. Ay, saanak nga uminum, pare. Na. Adda papanak, agdardarasak. Adda la umayko gatangen. Iposponmo pay laeng dayta lakadmo ita, pare, ta kaduaennak nga uminum. No paayennak, gumura kenka, nay. Sige man laeng, eh. Sige, Pare Tokero. Tagay latta. Adu ti pulonan. Ay, mabsogka no sakakanayon ti kaduam. Ay, nagsaoka manen, Pare Estong. Agpalastogka manen a kunakon, Chris. Saan bale ta pudno met ti ibagbagak, saan aya? Wen. Adda puntom dita, pare. Ngem no maminsan, madi met a ti kasta. Agpapan pay nga agpayso, masapul aya nga ibagam pay laeng dayta, pare? Ay, kasta aya. Ala, uminumta ketdi, Pare Tukero. Ta agistoriata man ketdi. Adu ti kayatko nga istoriaen kenka maipapan ken ni Vicente a pulis nga anakko. Nakitamon ni Vicente nga anakko a pulis, Ana? Wen, Tata. Nakitakon, idi pay a. Guapo ania. Kaingingas ni Bong Revilla. Nagbaket pay ti pammagina. Wen met, Tata. Ken mayat met a ta nagpulis di anakyo. Kinapudnona, Ana, ania, adu a babbalasang ti agpaspasiar idiay balaymi gapu idiay anakko a pulis. Ania? Wen, saan a ni Vicente nga anakko ti agar-arem iti babbalasang. No di ket isu ti armen ti babbalasang. Ay! Ana, gumatangak man iti 1 kilo nga asukar. Ne, Tatang, addakayo met ditoy. Sika dayta, Samantha, anak? Wen. Ania aya ti is-istoriaenyo ditoy? Ni Vicente a pulis nga anakko. Ay na, Tatang, agawidkayo ketdin, ta ni, malemen. Ania? Ni Tatang manen? Wen, lakay. Ay, mabainak iti kasdiay nga aramid ni Tatang. Awan la ket sika a kanayon ti lablabidenna no kasta a mabartek. Sika ti panpannakkelna. Uray saanda met a damdamagen. Adda anakko a pulis, kunkunana. Ay, ania met ni Tatang? Namin-anon nga imbagak kenkuana a dina ar-aramiden ti kasta. Ta mangibabain laeng. Ngem, aramidenna latta? Amangan no ania ti aramidem ken ni Tatang. Laglagipem nga amam daydiay. Bagbagaam laeng. Tatang, sardenganyon ti kasta nga aramidyo. Ti ania, anak? Inkay ketdin is-istoriaen kadagiti kainumanyo nga adda pulis nga anakyo. Ania koma ti dakes dita ngay? Ket agpayso met, a. Puliska met, anak. Wen, pudno no pudno. Ngem, masapul pay aya nga is-istoriaenyo? Vicente, anak. Balballaagankayo, Tatang. Saandak koman a pagpungtoten pay. Nagkuna ngamin kadakayo nga inkay agin-inum iti arak, ket agtumtumarkayo ngarud iti agasyo. Sayang laeng ti gastos iti agasyo. Sagpaminsan laeng met, Vicente, anak. Ania a sagpaminsan? Ket no kanayonkayo idiay tersena nga uminum iti arak. Ket ti dakesna, kanayonyo nga istoriaen ken ipalastog nga adda anakyo a pulis. Imbag pay ni Pare Istong, ta adda anakna a pulis. Wen ngarud, Tata Tukero, ngem awan la ket kanayon nga isu ti is-istoriaenna ditoy no makainom. Saan laeng a ditoy, no di ket uray pay iti sadinoman a pappapananna. Ipalastogna nga adda anakna a pulis. Wen ngarud, Tata. Ket kababainen kadagiti makangkangngeg. Tatang, diak kayat ti ar-aramidenyo. Isardengyon ti kasta nga aramidyo. Ibabainyo metten ni Vicente nga anakyo. Elvie, awan ti ammok a dakes nga ar-aramidek. Ken maysa, nabartekak idi. Isu a diak ammo dagiti imbagbagak. Ngem bay-anyo man dagita a tattao a sumanao dita. Umapalda laeng. Tatang, Dakayo laeng aya ti adda anakna a pulis? Adu ti adda annakna a nagbalin a pulis, ngem saanda a mapan ipalpalastog. Isu a pangngaasiyo, isardengyo ti kasta nga aramidyo. Pare Istong, makiinumta man ketdi kadagitoy kakadua ditoy. Inyawisda met. Narigaten no paayenta ida. Ay, ket wen a, Pare Tukero. Man, ta tumagayak man. Mayat, pare. Ay, wen gayam, kakadua. Isu daytoy ni Pare Istong. Taga dita kabangibang a barangay. Ay, pudno dayta, kakabsat. Babbaros ken padak a lallakay. Siak, adda anakko a pulis. Ti naganna ket Vicente. No makitayo daydiay, ay na, nagguapo. Ayo, ha? Nay, apay nga agkatawakayo ngay? Ania ti bibiangmi no pulis ti anakmo? Apay, paglastogmo, ha? Ti babakto pay. Ne, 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 ne. Dika man kundi lastog ta pulis diay anakko. Paltogannakanto pay. Ibagam man ngarud ta agsangokami iti dayta nga anakmo a pulis. Ngem sakbayna, daytoy pay. Annayko, annayko. Ay, apay ngay? Lastogka, laklakayan. Napusin ti ngipengko. Ay, naikkat sa amin, ay. Ay, huston, huston. Hoy! Pangngaasiyo, diyon danugen. Agawidkayon. Dimi kayat ti lastog a adayo ditoy ayanmi. Ay na, unaykayo ngaminen aya, Tatang. Ta no sadino la ditan ti mapanyo pakiin-inuman. Annayko, annayko, nagsakit. Ania manen aya ti impalpalastogyo ngamin, Tatang? Isu a kasta ti inaramidda kadakayo. Dinanogdan sa metten dayta ngiwatyo. Ay, wen, isu a naikkat ti maysa a ngipenko. Ay, saan a mabalin ti kastoy. Idarumko dagidiay a tattao a nangdangran kaniak. Ay, kanayonnakayo a bagbagaan ni Vicente. Aliklikanyo koma ngamin ti aginum iti arak, ngem dikay latta dumngeg, Tatang. Awan ti pagdanagak. Gapu ta pulis ti anakko. Ammok, balsenna dagidiay a tattao. Ay, unay ket ngaminen ti kasta a panunotyo, Tatang. Ala, umaykayon. Ta kuyogenkayo idiay ospital. Ngamin, napusi ta ngipenyo. Nasaysayaaten nga ipa-check up kayo. Makitayo ti kasta a napasamak kadakayo, Tatang. Gapu iti kinapangasyo, dinanognakayo ti kainumanyo. Kua, anak. Tatang, saan a gapu ta maysaak a pulis, ket siak metten ti inkay ipaspasikat kadagiti pagiinumanyo. Ta saan a maymaysa ti panunot ti tao, Tatang. Adda dagiti makaawat kadakayo. Adda met dagiti masuron, ket tutupandakayo. A kas iti napasamak kadakayo. Oh, ania ngay ita? Di addan an-annayenyo. Kua, anak. Ken maysa, kas iti kanayonko nga ibagbaga, awan serbi ti panagag-agasyo no uminumkayo latta iti arak. Ay, sige, anakko. Saanen a maulit. Saanakon a makiinum pay. Nasayaat no kasta, Tatang. Ti koma salun-atyo ti panunotenyo. Saan ket a dayta kinarawetyo iti arak. Aniat gatangem, Tata Estong? Arak kadi? Ay, saan, Ana. Gumatangak iti tinapay ken kape. Ta pagkapiek man diay anakko a pulis. Aya? Kunak man no arak ti gatangem, Tata. Saanen, basang. Isardengkon ti aginum iti arak. Ta pudno ti kuna ti anakko a pulis a pakadaksak laeng dayta. Talaga a diyo latta maikkat nga ibalikas ti anakyo a pulis a, Tata. Ket wen a, adda ngarud pulis nga anakko. Proudak a talaga, ta adda pulis nga anakko. Wen, Tata. Ala, ikkannakon iti tinapay ken kape. Ta innak man pagkapien ti anakko a pulis. Wen, mabiit laeng, Tata. Oh, kumustakan, Tatang? Mayaten diay dinanogda a ngipenyo? Wen, anakko, mayaten. Sapay koma ta adal daytan kadakayo. Wen, Elvie, saanakon a mapan makiin-inom, ta kababain met kadakayo nga annakko. Siak ketdin nga amayo ti mangibabain kadakayo. Nasayaat ta ammoyo a panunoten dayta, Tatang. Kababain met kadakayo nga annakko a. Nangruna pay ngarud ta pulis ni Vicente. Addaytakayo manen, Tatang. Nasken aya a sangkadakamatyo nga adda anakyo a pulis? Bay-andak kadi lattan, anakko. Total, pudno met nga adda anakko a pulis. Sige, Tatang. Ngem ne a, diyo ipalpalastog dayta kadagiti kakaarruba, ta kababain. Ania ngay ti kababain dita? Ket pudno met nga adda anakko a pulis. Ngem nasaysayaat tay napakumbaba a kunada, Tatang. Isu a saanen a nasken a kanayonyo a baliksen nga adda anakyo a pulis. Wen man laengen. Ta no kasta laeng ti ar-aramidenyo, ibabainyo laeng ni Vicente. Maawatanyo? Wenen, maawatakon. Aw, ania ngay, Pare Estong? Innak gumatang iti arak, ta ditoytan balayyo nga uminom. Saanen, Pare Tukero. Ta talaga met a kayatkon ti agbalbaliw. Ngamin, diak kayat a siakto met laeng ti makarikna iti saem. Saem? Wen, pare. Kuna ngarud tay nangngegko a sermon ti padi itay iti radio. A no dadduma, masapul ti nasaem a padas tapno baliwantayo dagiti wagastayo. Aya? Isu a sika, Pare Tukero. Agbaliwka met a kas kaniak. Saan kadi nga agpadata nga adda maintenance-na? Ket wen. Isu nga agbalbaliwtan. Sakbay a makariknata iti saem. Agbabawitanto met laeng no kasta. Aya? Pagariganta laengen ti pannakaboksingko. Kitaem, o. O, naikkat ti maysa a ngipenko, o. Gapu ta binoksingnak tay barrairo nga tao. Ania ngay ita? Agbabawiak ngem nalpasen. Sabagay a. Ken maysa, pare, talaga nga agbalbaliwakon. Ta talaga a mabainakon idiay anakko a pulis. Unayen, pare. Talaga a dimo latta maisardeng a baliksen dayta a. Ket ania ngarud ngay, ket nairuamko metten. Ngem pudno met, pare. Mababainak unayen idiay anakko a pulis. Ngamin, isu ti gumatgatang iti agasko. Isu nga ita, talaga nga agbalbaliwakon. Ala a, agbalbaliwak metten, Pare Estong. Ngem, ania ngay itan ti inumenta no saan nga arak? Danum laengen a, pare. Ta makapasayaat pay iti salun-at. Ay, wenen a. Ala ngarud, pare. Mangiruarka iti danum ta inumenta. Ay, ket wen a, pare. Tatang, isardengyo pay dayta panaggabionyo. Umaykayo pay mangan. Ay, wen a, anakko. Ay. Kabaelanyo pay ti aggabion, Tatang? Saan met a nadagsen daytoy nga aramidek. Ken in-inayadek laeng. Kayatko ti agmula iti natnateng, anakko. Sige, sika ti makaammo, Tatang. Ngem, dikay unay agbannog, a. Wen kadi. Naragsakak para kenka, Tatang. Ta talaga a nagbalbaliwkan. Wen, anakko. Ket nasayaat ta makitam a talaga a nagbalbaliwakon. Ta mabainak met kenka, a. Sa pay maysaka a pulis a naguapo. Ha? Ay na, dakayo a talaga, Tatang. Pudno met ngamin a maysaka a pulis a guapo, anakko. Naragsakak para kenka, Tatang. Ta makitak a napudno ti panagbalbaliwmo. Ket aywanam ti salun-atmo tapno agbiagka pay iti naunday. Wen, anakko. Iti kasta, makadennakayo pay nga annakko iti naunday. Ala ngarud, Tatang. Umaykayon, ta intay manganen. Ta amangan no lumammiis ti naidasar. Datayo ti ur-urayenda. Ay, ket wen a, anakko a pulis. Ha? Inta ngaruden. Ditay urayen a mapadasantayo ti saem sakbay nga intay agbalbaliw. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Jonalyn Menzi Cariño. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.